สวัสดีครับท่านอาจารย์และก็นักเรียนนักศึกษาจากทั้งหมด118สถาบัน900กว่าท่านที่อยู่ณที่นี่นะครับมูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลและกระทรวงศึกษาธิการขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมปฏิบัติการทางดนตรีโดยมิสเตอร์ทอม ฮันนัมในครั้งนี้ด้วยความยินดีครับความจริงวันนี้จะเป็นท่านศาสตราจารย์ดร.ชัยอนันต์สมุทรทวนิชจะมาเป็นประธานเปิดนะครับเปิดการอบรมในครั้งนี้ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลและยังเป็นผู้บังคับการโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยท่านติดภารกิจสำคัญในการเรื่องเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญที่มาตรา211ที่เราทราบกันดีเลยมาไม่ได้นะครับก็เราจะขอรัดเข้าสู่ขั้นตอนของการฝึกอบรมสัมมนาในครั้งนี้ก่อนอื่นผมขอเรียนให้ทราบว่าการฝึกอบรมครั้งนี้ได้ถูกเปลี่ยนรูปแบบไปเนื่องจากจำนวนผู้ที่เข้ามาฟังการบรรยายมีมากจนไม่สามารถแบ่งเป็นกลุ่มที่จะฝึกเป็นบุคคลได้ฉะนั้นเราจึงได้เชิญวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับมาเป็นทีมสาธิตการสอนครั้งนี้โดยที่นักเรียนจากวัดสุทธิจะเป็นนักเรียนตัวอย่างแล้วก็มิสเตอร์ทอมจะเป็นคนสอนให้พวกเราสังเกตการณ์แต่ในช่วงเช้านี้จะมีผู้โชคดีนะครับที่ถูกเรียกขึ้นมาให้ปฏิบัติบนเวทีนี้ซึ่งผมจะเรียกจากรายชื่อที่มีอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นอาจารย์หรือนักเรียนก็ได้นะครับเตรียมตัวให้ดีๆครับผมขอเล่าเกี่ยวกับเบื้องต้นนิดนึงนะครับโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการทางดนตรีในครั้งนี้นะครับตารางสอนได้อยู่ในมือท่านแล้วนะครับการฝึกอบรมจะเริ่มตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของวงมาร์ชชิ่งแบนด์ในประเทศอเมริกานะครับสไตล์ของดนตรีแล้วจะเริ่มในเรื่องของการฝึกหัดขั้นต้นในช่วงเช้านี้ในช่วงบ่ายจะเป็นขั้นที่ยากขึ้นไปแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นขั้นที่สูงสุดนะครับเป็นทีมเดมอนส่วนอีกวันหนึ่งนะครับวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของวงดุริยางค์โรงเรียนวัดสุทธิวรารามก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกประจำปีนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับมีข่าวดีให้จะเรียนให้ทราบอีกข่าวหนึ่งก็คือว่าวันนี้ล่ามยังไม่มาครับแต่เราได้เตรียมล่ามจำเป็นไว้ต้องแนะนำไว้เลยว่าวันนี้ก็คืออาจารย์สุรพลธัญวิบูลย์จากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามแล้วก็อาจารย์นิพัฒน์กาญจนาหุดนะครับทั้งคู่จะเป็นล่ามที่จะคอยช่วยแปลอาจารย์ท่านใดถ้าเกิดทางเราแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ที่ติดต่อไปนี้น้องดำ forever จะมาเป็นล่ามให้กับเราอีกท่านหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายการถามตอบในช่วงเย็นนะครับสามารถถามตอบได้ในช่วงเย็นของวันนี้ก่อนจะปิดการสัมมนานะครับก่อนที่จะแนะนำมิสเตอร์ทอม ฮันนัมผมขอแนะนำทางซ้ายมือของผมนะครับอยู่ด้านล่างยังไม่มาครับขอแนะนำอาจารย์สุรพลธัญวิบูลย์จากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับเห็นหรือยังครับผมยังไม่เห็นอาจารย์สุรพลเลยนะฮะเดี๋ยวคงออกมาอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์นิพัฒน์นะครับจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเช่นกันครับขอเชิญหน้าม่านหน่อยครับนักแสดงฮะครับอาจารย์สุรพลออกมาแล้วด้านซ้ายมือนะครับค่อนข้างหล่อนิดนึงตบมืออีกทีครับยังไงก็ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจกับล่ามของเราทั้งสองท่านนะครับถ้าล่ามตัวจริงมาแล้วกรุณาเชิญบนเวทีด้วยนะครับช่วยเหลือเราด้วยและนับจากนี้ไปผมขอแนะนำอดีตผู้ควบคุมทีม Marching Percussion ของ Cadet Bergen County แชมเปี้ยน5 สมัยแล้วอาจารย์ผู้ฝึกสอน Percussion ทีมของ Star of Indiana นะครับแชมป์โลก2 ปีขอเรียนเชิญมิสเตอร์ทอม ฮันนัมครับ
Well, I would first of all like to thank everybody here for having me, and my first time to Thailand, and it's so great to see this many people here for today's seminar. And whenever you don't understand me, please raise your hand and maybe we can have somebody can speak for me and just make clear what it is that I'm trying to say. You all set there? Okay. ครับสวัสดีครับมิสเตอร์ทอมก็แนะนำตัวเองบอกว่าครั้งนี้ก็เพิ่งมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็ยินดีที่ได้พบพวกเรานะครับ Okay. So I guess the first thing that we're going to do is at least maybe have the percussion section here from the school play for you a little music that they I got a chance yesterday to come and see them practice and work with them for a little bit, and we thought that it might be a good idea to just start out by having them play a little bit of music for you so that you can get an idea of what this percussion section might sound like. เราจะเริ่มต้นด้วย Percussion section จากโรงเรียนวัดสุทธินะครับจะเล่นเพลงหนึ่งเพื่อเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เพื่อเป็นการแนะนำไอเดียที่ว่าPercussion Marching Percussion เนี่ยจะทำงานอย่างไรนะครับ I think I'm on here. Yeah. Good job here. And I'm sure what we do is we go through this, we'll probably have these guys perform that again, because I know that you can play it better than that, right? I know you guys can play it better than that. So ก็อาจารย์บอกว่าเล่นได้ดีมากแล้วก็เมื่อวานที่อาจารย์ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อจะสอนวันนี้อาจารย์ก็มีเด็กบางคนเล่นยังอาจารย์ยังไม่ชอบแล้วก็อาจารย์ก็สอนไปแล้ววันนี้เล่นได้ดีขึ้นนะครับอาจารย์ก็ชื่นชม A little nervous, a little nervous. Okay, I think first thing that I might do is, why don't you guys maybe grab a seat? If you can grab a seat for a little while, because I think I would like to at least play one thing for you, very simple, kind of almost showing the tradition of where marching percussion has come from in the United States, so that you can, at least see
a little bit of what we've come from, and hopefully we have some tapes and other things so that you can see where it's come to. เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำที่มาของ Marching Percussion ครับในสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะเปิดเทปให้ดูนะครับ I guess really what I'm going to play is a very simple thing. I guess the thing for all drummers to sort of be judged by is whether they can play a roll or not, you know. So I'm going to show you at least how we break down a roll in the United States, and this is probably something that these guys, as well as any other percussionists that might be in here, should be doing. อาจารย์บอกว่าเราจะดูได้ยังไงว่านักเล่นเปอร์คัชชันเนี่ยจะดีหรือเปล่าก็ดูจากการรัวนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการรัวช้าๆนะฮะโดยจะให้นักเรียนบางคนมาสาธิตหรือว่าเชิญพวกเรามาดู Here we go. Is just a simple series of double beats or two notes, 1, 1, 2, 1, 2, and just gradually getting faster. But that's kind of something that in the United States is very traditional for all the drummers to do, and hopefully when we're done here in the next couple days, we'll have these guys doing some of it as well. So. ก็วิธีการก็คือว่าการใช้ดับเบิลบีทในมือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มันเป็นวิธีการที่เราเริ่มต้นด้วยช้าๆแล้วก็ค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับเป็นวิธีการที่ใช้กันทั่วไปครับ Okay, I think maybe what I could do is just try to find out from you how many people are teachers and how many people are percussion players, how many play woodwinds or brass or whatever. So, how many people in the audience?are music teachers? Raise your ใคร hand. เป็นอาจารย์สอน Music teachers. ดนตรีบ้างครับยกมือด้วยครับยกมือสูง Put your hands up. ๆเป็นอาจารย์ยกมือด้วยครับ Okay. Now, how many people in here play drums or percussion instruments? ใครเล่นกลองหรือว่าเพอร์คัชชันยกมือเลยครับนักเรียนหรือว่าอาจารย์ยกมือเลยครับกล้าหน่อยครับใครที่เล่นกลองยกมือเลยครับเล่นกลองหรือว่าเพอร์คัชชันอื่นๆOkay. How many people play either a brass or woodwind instrument? ใครเล่นเครื่องอื่นบ้างครับเครื่องดนตรีอื่นบาสวูดวินที่ไม่ใช่เพอร์คัชชัน How many people just listen to music? ใครเป็นเฉพาะผู้ฟัง How many people just listen to music? Okay. That at least gives me an idea of where we can kind of head with some things. I think the first thing that I could do is maybe give you a little background about myself so that, you know, now that I know a little bit about you, you know a little bit about me. ต่อไปอาจารย์จะแนะนำตัวเองบ้างนะครับเป็นแบ็คกราวด์ของอาจารย์ตอนเมื่อกี้อาจารย์รู้จักพวกเราแล้วคร่าวๆเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำตัวเองบ้างครับ Okay. I guess right now I teach at the University of Massachusetts and also the Star of Indiana Drum and Bugle Corps. ตอนนี้อาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย University of Massachusetts นะครับแล้วก็สอนที่ Star of Indiana Drum and Bugle Corps นะครับ Okay. And I think also obviously I should mention the fact that I'm a clinician for the Pearl Drum Company who is kind of well, they are responsible for having me come over here to be here with you in Thailand. ครับแล้วก็อาจารย์เป็นศิลปินที่เป็นคนแนะนำหรือว่าออกแบบให้คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับการออกแบบกลองหรือว่าเพอร์คัชชันทั้งหมดของบริษัทเพร์ลนะครับแล้วก็บริษัทเพร์ลก็ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นในประเทศไทยคือเป็นคนสนับสนุนงานนี้ครับ Like many of you, I started out playing music and drums when I was very young, 6 years old.
ก็เหมือนกับนักเรียนทั่วไปคือเริ่มเล่นกลองตั้งแต่อายุ6 ขวบนะครับ And I joined drum and bugle corps and played in drum and bugle corps for I guess from when I was 6 years old until I was 21 years old. อาจารย์เริ่มต้นเล่นในวงดัมแอนด์บูเกอร์คอร์นะครับคือวงแตรแล้วก็วงกลองเนี่ยตั้งแต่6 ขวบจนถึง21 right? 21 ครับ So by that time I had hopefully gotten to a point where I was a decent enough player to teach, and then I went on to teach. How many people are familiar with DCI, Drum and Bugle Corps in the United States? Yeah, DCI. ใครเคยไปเคยไปดู DCI ที่อเมริกาบ้างครับใครรู้จัก DCI บ้างครับยกมือ Drum and Bugle. Drum and Bugle Corps วงต่างๆใน DCI ใครรู้จักบ้างครับ Okay. I would probably say that DCI is like the professional, kind of like the professional league of the marching bands, and so I was fortunate enough to go ahead and teach there, and I taught the Crossmen and the Garfield Cadets, who were fortunate enough to win 4 DCI titles when I was teaching them anyway. อาจารย์ก็แนะนำว่า DCI นี่ก็คือเป็นคล้ายๆลีกของ Marching Band นะครับแล้วก็อาจารย์สอนอยู่ในนั้นตั้งแต่วง Crossman แล้วก็ Garfield Cadet ซึ่งได้แชมป์4 ครั้งต่อกันนะครับ Okay. So I guess the next thing is to maybe try to give you some idea. Okay. To try to give you some idea of maybe where drum corps is at nowadays, so that you can see where we're trying to go with the percussion group here on stage, what it is that we might be trying to teach them, and what their example might be. อาจารย์จะแนะนำว่าตอนนี้เนี่ยดัมคอร์คืออะไรตอนนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็จะสาธิตให้ดูแล้วก็ทำยังไงเราถึงไปถึงจุดนั้นได้ Okay. At least as far as part of what I've been asked to talk about is a little bit of the history of drum corps in the United States, so that you can see where things have developed from. And we're going to play a tape for you, which is a tape of the Star of Indiana from 1993, and it kind of shows you some of really just their practice segments, so that you can see how it is that they go about doing their practice. ก่อนที่อาจารย์จะพูดถึงประวัติศาสตร์ของการพัฒนาของ Marching Band ในอเมริกาอาจารย์จะเปิดเทปให้ดูเป็นวงของ Star of Indiana ในปี 1993 นะครับอาจารย์บอกว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้ just show performance. This will just show them actually practicing, and the performance we can show later. ครับอาจารย์จะถ่ายเรื่องการฝึกซ้อมของวง Star of Indiana นะครับ Okay. Hope you enjoy this. เชิญดู Practice routine and some of their traveling experiences, probably very much similar to how you guys come in and do your practice and maybe travel around to competitions. อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะของการที่วงดุริยางค์ที่นั่นวิธีการฝึกซ้อมแล้วก็วิธีการไปเล่นเดินทางไปเล่นซึ่งคงจะคล้ายๆกับที่คุณทำที่ในประเทศไทยนี้นะคะ Okay, and I mean, as you can see, it's a lot of hard work, but there's also a lot of fun that they have in doing it. ต้องฝึกซ้อมกันเยอะแต่ก็สนุก Okay, I think what we'll try to do now is, since you've seen a little bit of, now you should know that the Star of Indiana is, one of the top groups of their kind in the world. อินเดียนาวงดุริยางค์ที่อินเดียนานี้เป็นวงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกวงหนึ่งนะคะมีคุณภาพดีที่สุด And I think that for a lot of times people sort of forget that you have to go through the basics program in order for anybody to get to that level. แต่ว่าโดยมากคนมักจะลืมไปว่าเราจะต้องได้พื้นฐานที่ดีก่อนที่จะก้าวเข้าไปสู่ขั้นนี้ได้นะคะ Okay, and I think what we'll try to do here now is to show you some of the basic things that any percussion player would have to go through in a drum corps or marching band program,
in order to get to the very best level. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำตรงนี้ก็คือว่าเราจะลองมาดูว่ามีพื้นฐานอะไรบ้างซึ่งผู้ที่เล่น percussion เนี่ยจำเป็นจะต้องทราบก่อนที่จะเข้าไปร่วมในการเล่นวง drum corps หรือว่าวง marching band. Okay. While they're getting set up to do some of this stuff, I can at least let you know that some of the materials that they're working out of. อันนี้คือตำราที่เขาใช้นะคะเขาจะแนะนำตำราให้ดูระหว่างที่กำลังเตรียมวงอยู่ Okay. And I know this is a little far away for some of you, probably can't quite see it, but this is a student workbook that I sent in advance for these players to at least copy and learn some of the exercises out of. นี่ก็เป็นสมุดแบบฝึกหัดนะคะที่คนเหล่านี้เขาจะได้ลองฝึกหัด The title is called Championship Concepts for Marching Percussion, and this is a book that I wrote about 7 years ago. And what we're going to do is just try to show you some of the exercises that are in here. แบบฝึกหัดนี้จะมีอยู่ในสูจิบัตรนะคะเป็นหนังสือที่เขาเขียนขึ้นเมื่อ7 ปีมาแล้วแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการนำไปสู่ความเป็นแชมเปี้ยนในทาง marching percussion. Okay. You guys set here? Ready to go? Let's do number 1. We'll do exercise number 1. เราจะทำแบบฝึกหัดที่ 1 And what you're going to see, see if I can, those sticks around? Yeah. This first exercise, what we're doing is, again, going to try to show you some of the beat patterns that everybody would have to kind of learn. The first thing that any percussionist would do, even if you're a little person, this is the first thing that I did, just learn how to do a single stroke. So you're doing 1 stroke and then the same thing on the next hand. 8 single beats and then 8 single beats. สิ่งแรกที่จะต้องเรียนนะคะก็คือว่าเราต้องรู้จักวิธีการตี8 จังหวะนะคะใช้มือซ้ายแล้วก็ใช้มือขวาตีแล้วก็อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับคือการตีโน้ตเขม็ด1 ชั้นนะครับตีโน้ตฮัลโหลเป็นการตีโน้ตเขม็ด1 ชั้นตัวละสโตรก1 ต่อ 1 บีทนะครับจะเป็นตีลักษณะของเขม็ด1 ชั้น one single beat ต่อ 1 stroke นะครับ There you go. So what we'll do is just have the whole section play this for you so you can hear what the exercise sounds like, and then we'll go and break it down. Number 1. Okay, relax. If you can all move your stands down a little bit, that way they can see. And the first thing so you can see what's happening is just a single stroke like this. Now put your sticks out in the starting position. Right. So now they have their sticks in what we're going to call the starting position. Maybe you can tell them. ที่เซตposition ที่ในการเตรียมพร้อมก่อนที่จะเล่นนะครับ Okay. เป็นการทำให้ไม้เป็นในลักษณะของมุม angle อย่างเงี้ยนะครับ And the starting position for the snare drummers is with your beads together. No good like this, but together. And in the center of the drum head, right in the very center. ถ้าเตรียมนี่คือว่าไม้ต้องชิดกันนะคะแล้วก็อยู่ตรงกลางของกลองไม่ควรจะห่างกัน Okay. And for the quad players, I'm not sure if everybody has seen these kind of drums before, but there's actually five drums. Can you maybe? Huh?
Okay? Okay, so this is called quints. อันนี้เรียกว่า quints นะคะมีกลอง5ใบด้วยกัน Okay? And what is different about this, obviously, is that you're going to be moving around and playing like on a drum set. อันนี้สิ่งที่ต่างกันไปของเครื่องดนตรีชนิดนี้คือการที่ตีไปได้รอบ And the other thing that this is kind of similar to is the mallet percussion instruments back there. ๆจะคล้ายกับพวกเครื่องตีพวกเครื่อง mallet เครื่องที่ตีเหมือนไซโลโฟนอะไรอย่างนั้น Okay? Now the playing position for the quads should be not in the center, but halfway between the center and the edge. So, no. So halfway from the center to the edge of the drum. เวลาที่ตีนี่ไม่ได้ตีตรงกลางพอดีนะฮะแต่ว่าตีตรงกึ่งกลางระหว่างตรงกลางและก็ตรงขอบของกลอง Now we just got to get you to do it. So, okay. So that's for the quads. And now the starting position for the bass drums. Oh, you've got, in this case, 4 bass drums, all tuned from high to low. อันนี้เป็นเบสดรัมซึ่งจะตั้งเสียงจากต่ำไปหาสูงมี4ใบด้วยกัน That's good. Okay. The other thing about the bass drums is, can you show them this? If you can see here, this is called foam weather stripping, and it deadens the sound of the drum. I'm sorry, call what? Foam weather stripping. ในตัว เนี่ยครับโฟมที่เห็นเนี่ยครับเพื่อจะแอบสอบซึ่ง เป็นลดเสียง ซับเสียงครับซับเสียงกลอง And it deadens the sound of the drum. So instead of it ringing a long time like timpani would, it shortens the sound. คือแทนที่จะทำให้มันกังวานเหมือนกับทิมบานีใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาอยู่ในสนามเราต้องการเสียงที่ออกมาชัดๆหางเสียงก็ได้ไม่ไปกวนกองใบอื่นเขาเลยต้องซับเสียง Okay. So I guess the last thing, obviously we have the keyboard percussion back here, the mallet instruments, and then also the cymbal section. Okay, and in this case we have four players. Why don't we do exercise number 1 again, just the bass drums. Exercise number 1, just the bass drums. Ready? Here we go. 1, 2, 1, 2, ready, go. Good, good. And kind of a nice sound, and it gives you a good bottom to sort of build from. อันนี้เป็นเสียงที่ดีนะคะเราจะเริ่มต้นเรียนจากตรงนี้ Okay, much like the bass player in the rhythm section for your bands. How many, for jazz bands, how many people familiar with jazz bands or rock bands? มีใครรู้จักแจ๊สแบนด์หรือร็อกแบนด์บ้างไหมคะ Huh? ลองยกมือหน่อย Bass player? That's what the bass drums are like. ในพาร์ทของเบสของแจ๊สแบนด์หรือกลองนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับเบสในแจ๊สแบนด์ So really the whole drum line is kind of like a drum set player. The drum line is like a drum set player in a band. พาร์ทดรัมในที่นี้นี่จะคล้ายๆกับผู้เล่นดรัมผู้เล่นกลองในแจ๊สแบนด์ Okay, and here you've got the snare drum, and this is like the toms, right? This is like the toms, the bass drum, like that. These guys are like the cymbals and the hi-hat, right? And the keyboard like the piano. ทุกสิ่งเครื่องดนตรีต่างๆนี่เปรียบเสมือนเครื่องต่างๆในวงแจ๊สนะคะเหมือนกับไอ้กลองมีไฮแฮทแล้วก็มีเปียโน
Okay? So we'll play again number 1, and this time let's do it at 3 inches, very low. Very low, 3 inches. 3 นิ้ว Okay. Now, the next thing we want to try to do is in music, in all music, you want to be able to play soft, and you also want to be able to play loud. ทีนี้เราจะลองฝึกหัดการเล่นเบาๆมากๆแล้วก็ดังๆนะคะ Okay? And so for the drummers or the percussion players, what that means is they need to learn how to play very low or very high. เพราะฉะนั้นสำหรับคนเล่นกลองเวลาเล่นเบาๆที่เราจะเล่นให้ต่ำๆแล้วก็เวลาเล่นเบาๆเล่นจากที่สูงๆมากๆตีจากสูง And I think a lot of times for the teachers, the drums always sound too loud. แล้วปกติแล้วสำหรับครูมักจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่ากลองมักจะเล่นดังเกินไป Right? Drums always too loud, so you have to be able to learn how to play lower and closer to the drum head. เพราะฉะนั้นเราต้องหัดเรียนวิธีการตีให้ใกล้กับไอ้ตรงกลองตรงหน้ากลองให้มากที่สุด So what we have is a bunch of different levels, a number of different levels. The first one you saw was 3. Now we'll play at 6. And then we'll go up to 9, and then up to 12, and up to 15, and then 18. So it's 3. อันนี้คือระดับ3นะคะ 6. นี่คือระดับ 9. 6 9 12. 12 15. 15 18. 18 So, okay? So let's try to go through that, and we can at least show them the difference in the dynamics of the sound. ทีนี้จะแสดงระดับความดังเบาที่แตกต่างกัน Here we go. Starting at 3. If you guys can start at 3, okay? Six. 9. 9. 12. 15. 15. Still got some to go. 18. Go. 3. ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดไป3 6 9 15 18อะไรนะครับคือการรีบาวของคือการกระดอนของไม้นะครับที่กระเด้งออกมาจากหนังเมื่อตีขึ้นไปถ้าสมมติ3 นิ้วก็คือเหมือนกับไดนามิกที่เปียโนนะครับคือเด้งขึ้นมาจากหนังประมาณ3 นิ้วถ้า6เด้งขึ้นมา6กับรีบาวประมาณ6 นิ้วก็ดังขึ้นมาหน่อยเป็น12 นิ้วก็ดังขึ้นมาอีกหน่อย18 นิ้วก็ดังขึ้นมาอีกหน่อยนะครับคือระยะที่โดยประมาณระหว่างที่การกระเด้งขึ้นมาระหว่างหนังกับตัวไม้นะครับขอบคุณ Good. I think if you guys can relax for a second, maybe we can get the second tape. Get the second tape. What we've the other thing that I brought along is another videotape that
I was fortunate enough to put together. And what this does, the exercises that are in the book that I showed you are demonstrated on this tape. So you can มากนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกหัดนะคะแล้วก็ทีนี้ต่อไปเราจะแสดงถึงการบรรเลงลักษณะที่จังหวะช้าปานกลางแล้วก็จังหวะเร็ว Okay, and you know, sometimes you'll be able to keep up with it, sometimes you might not be, but it at least tries to get you through the material so that you can you have something to play along to, and you can sort of test yourself as to how you're improving. เขาอยากจะให้ใช้เป็นเครื่องประกอบนะคะคือบางทีเราอาจจะเล่นได้ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ควรจะดูประกอบกันไปกับในขณะที่ฝึกซ้อมด้วย Okay, so why don't you guys just even on your knees try to tap along and see if you can't keep up with what this is. You might find it to be fun. อยากให้ลองเอามือตบที่ขาแล้วก็ลองฝึกหัดไปด้วยในขณะที่ดูวิดีโอนะคะ Okay, let it go. Sort of help you play along to something. เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับที่เมื่อกี้อาจารย์ให้ตีซิงเกิลบีทนะครับซิงเกิลบีทคืออะไรซิงเกิลบีทก็คือการที่ตีลงไปทีนึงก็กระดอนกลับมาทีหนึ่งนะครับเป็นเรียกว่าซิงเกิลบีทนะครับ Okay, and I think something to point out every time that you with the bass drums, there's times where they play split parts or divided parts. switch part divided part ขอช่วยแปลตรงนี้ได้ switch part Okay, with the bass drums, there's times where they play divided parts or split parts, and then there's times where they play unison, everybody together. สำหรับเบสดรัมจะมีทั้งที่เล่นคนเดียวแล้วก็เล่นเป็นแยกเป็นกลุ่มๆแล้วก็เล่นพร้อมๆกัน Okay, the next one that we'll play for you, number 2, is double beats. Okay, and exercise number 2. So instead of one note, you now play 2. Instead of 1, play 2. ทีนี้ exercise บทที่2นะคะแทนที่จะเล่นโน้ตตัวเดียวเลยเล่นโน้ตทีละ2ตัว Okay, and the first thing that I played for you with the long roll, this is the exercise that you would work on in order to eventually learn how to play that. Here we go, number 2 for you guys. Let's do it at 12, the level of 12. Here we go. 12 นิ้ว Got it. Okay, can we have the bass drums play in unison? ทีนี้จะเล่นพร้อมๆกันเป็น unison So all bass drummers, you guys will all play. Okay, here we เล่น go. พร้อมๆกันนะคะเบสดรัม This time split or divided. This time split. Boop, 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 boop. เขาแยก Okay, 1, 2, 1, 2, ready, go. Okay, relax. The next thing that they have to learn how to do is to play, they've done 1s and 2s. Now they have to learn how to play 3 triple strokes.
ทีนี้ตีเป็นจังหวะ3 Okay? So now we have 1, 2, 3. And if you're following along in the handout or the book, that would be exercise number 3. นี่คือแบบฝึกหัดที่3นะคะในหนังสือ Okay? So far, everybody has played the same thing, and this is the first time where the mallet players will actually play something a little bit different because not often do they wind up playing triple beats. Okay, here we go. Number 3. Okay, let's just listen to the mallet part so that you can hear what they're playing. ลอง If we can just listen to the mallet players, okay? 1, 2, 1, 2, ready, begin. So the mallet plays scales just like everybody on a brass instrument or a woodwind instrument does. Okay? Can we maybe... เพราะฉะนั้นคนที่เล่นแมลอดจะเล่นเป็นสเกลตามบันไดเสียง Or the piano players, right? Or just like piano เหมือน players. กับคนเล่นเปียโนเหมือนกันที่ต้องเล่นบันไดเสียงเล่นสเกลด้วย Okay? Now let's listen to the bass drums by themselves. Here we go. 1, 2, 1, 2. So now what the bass drums are doing is they're taking 16th notes. เบสดัมจะเล่นกับเบส2 ชั้น And they're splitting them up between the players 2 apiece. แล้วก็แยกกันในระหว่างคนเล่น Okay? So as we get further on into it, it gets a little bit more challenging. Exercise number 3, again, everybody. Okay, that's enough. Now, if you guys can relax, and we're going to try to use the metronome. เครื่องเมโทรโนมนะคะเครื่องเคาะจังหวะ Okay. Can you guys hear this? ได้ยินไหมคะอันนี้ Okay, what we're going to do, I've been asked to talk a little bit about how to practice. มีคนถามว่าจะฝึกหัดได้ยังไง A little bit of how to practice. And for the drum line, we're going to go to exercise number 4. Can they do that one? Exercise. The next one we're going to do is exercise number 4. ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดที่ And if you look, if you're following along with music, exercise number 4 is 1, 2, and 3 in sequence. แบบฝึกหัดที่ 4 นี่จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 มารวมกันเป็นชุดๆนะครับเป็นคอมโบ
Right, exactly. Now, I think what we want to try to do is to get them to be able to play and hold a steady tempo, so we'll use the metronome from the keyboard. เพื่อที่จะให้ทุกคนเล่นจังหวะมั่นคงนะครับก็จะใช้เมโทรนอมจากคีย์บอร์ดอันนี้ So now you guys are going to have to be right on the money. Make sure you're listening and try to stick with the beat, okay? ให้ทุกคนต้องได้ยินอันนี้ด้วย This is the tempo of 104. อันนี้เทมโป104นะครับ104เท่ากับ104 Actually, we're going to go slower. 96. จะลดเหลือ96ครับช้าลง Okay, here we go. One. This is exercise number 4. เบอร์4นะครับ 1, 2, 1, 2, ready. I'm not sure if they could really hear that click. Can you tell them? Can't hear it? เนื่องจากนักดนตรีไม่ได้ยินเป็นนะครับ Can you turn it up? ได้ยินป่ะครับเดี๋ยวเวลาตีจะไม่ได้ยิน Number one. Just exercise number 1. แบบฝึกหัดที่1อย่างเดียวแบบฝึกหัดที่1อย่างเดียวนะครับแบบฝึกหัดที่1เฉพาะแบบฝึกหัดที่1 Here we go. Ready? 1, 2, 1, 2, ready, and. Two, 1, 2, ready, and. Number 2 again. 1, 2, ready, and. Again. 1, 2, ready, and. Three, เบอร์3 3, 2, ready, and. Ready, again. Okay. So, it's a little hard for them to hear the beat, but I think the idea, the important thing we're trying to get across to you is you do need to play to a metronome. ครับเมื่อกี้ที่อาจารย์สาธิตให้ดูนี่มันยากที่จะให้ทุกคนได้ยินเมโทรนอมทั้งหมดนะครับแต่ว่าอาจารย์ต้องการจะให้พวกเราสำนึกว่าให้เล็งเห็นว่าการใช้เมโทรนอมเนี่ยเพื่อจะให้จังหวะมั่นคงนะครับ So you can hear for us, we seem to want to have the tendency to play too fast, at least at a slow tempo. ครับไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไม่ใช้เมโทรนอมเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่จะทำให้จังหวะเร็วขึ้นนะครับในจังหวะที่ในเทมโปที่ช้า Okay, we're going to go a little bit faster. จะทำจังหวะเร็วขึ้นนะครับ 112 is the tempo. 112ครับเทมโป112 Exercise number 1. แบบฝึกหัดที่1ครับ Can you turn that up? Number 1. Beat da da da, beat da da da. 1, 2, 1, 2, ready.
1, no. Number 1, 2, 1, 2, ready, and. We still have that tendency to want to go too fast. ต่อไปจะมีแนวโน้มที่จะเร็วขึ้นนะครับ Number 2. Da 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 da. Number 2. 1, 2, 1, 2, ready, and. One, two, 1, 2, ready, and. Two, 1, 2, ready, go. Keep your sticks in the starting position. So we'll always go back to the beginning. We ask them to hold their sticks in the starting position. And when you're playing, they need to remain there rather than sort of going wherever. Sticks always need to stay in the starting ค position. รับอาจารย์จะเน้นว่าให้ทุกคนต้องอยู่ใน starting position คือตำแหน่งที่เริ่มต้นเสมอเวลาจบ And here we go. Ready? Number 2. 1, 2, 1, 2, ready, and. Two, 1, 2, ready, again. Number 3, 1, 2, ready, go. Two, 3, 2, ready, go. Okay. How about if we have, for these guys so far, a round of applause for what they're doing here. Relax. Relax here. Now, as you can see, playing to the metronome is not, sometimes it's really not that easy. เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าการเล่นกับเครื่องเคาะจังหวะนี้ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะคะ Okay, and so it keeps a steady beat for you that you know you're either with it or you're not. So เพราะฉะนั้นแต่ว่าเครื่องเคาะจังหวะนี้จะช่วยในเรื่องจังหวะคือช่วยเคาะจังหวะที่มั่นคงให้นะคะ the other thing that practicing to a metronome will teach you is discipline. อีกอย่างหนึงก็คือว่าการซ้อมกับเครื่องเคาะจังหวะนี้จะช่วยฝึกระเบียบวินัยให้เราด้วย Okay, so thus far what we've done is we've taken and we've shown you single beats, ทีนี้เราจะลองเล่นจังหวะเดียว single beats double beats, แล้วก็ double beats and triple beats. แล้วก็จังหวะ3แพทเทิร์นของจังหวะ3 Okay, we've shown you that. We've also shown you how to play different stick heights or levels. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนไปแล้วก็คือว่าไอ้ระดับของไม้ตีที่ตกกระทบ Okay, and we want to show you one more thing before maybe we see if you have any questions or if there's something you would like to either ask me or any of the directors or maybe even some of the student players here. ทีนี้มีอีกอย่างหนึงที่อยากจะแสดงให้เห็นนะคะก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ถามคำถาม Okay, for you guys here, we would like to go to number 8. All right? ลองดูที่ exercise แบบฝึกหัดที่ Now, if you go to number 8, and if you can turn back one page previously, we're going to learn these. Turn back one page. Right. Bass drums. There you go. We're going to learn these things separately. Turn back one page.
We're going to do pattern number 1, then 2, then 3. We're going to do these. See what we're doing? The page before exercise number 8. Okay. Now, do we have any players here who might be interested in coming up and getting on these pads here? Any students who would like to come up and play on the pads? Come on. Anyone? Come on. ใครก็ได้นะคะมาตีข้างหน้า มีอยู่5อันด้วยกันลองมาลองดู Annie, come on. They got some sticks over there? There comes a few. We have some extra sticks. Okay. You can level that pad out if you want so that it's... I'm going to do these patterns here. I'm going to do these patterns right there. Okay. The next thing that we're going to do, if you're following along in the book, or if you have any exercises that might have been printed out for you, this would be exercise number 8. ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่ Exercise number 8. And this goes back to the single beats. 8เรากลับไปหาจังหวะเดียวจังหวะตัวคาเบตอีกทีหนึ่งนะคะ And what you're going to learn how to do is play single beats, but using 2 different levels. You'll play low notes, and then you're going to play accented level notes. เราจะเล่นไอ้โน้ตเดียวๆของไอ้จังหวะตัวดำอันนี้ด้วยการใช้ระดับไม้ตีระดับต่ำแล้วก็ระดับสูง So let's just do this. We'll go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. All very low at the level of 3 inches. Okay? Here we go. 1, 2, 1, 2, ready, go. All the notes low. All the notes are low. 1, 2, no accents. 1, 2, ready, soft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. So that is the level, that's the height of the unaccented notes. อันนั้นคือโน้ตที่ไม่ accent โน้ตที่เล่นในลักษณะเบา Okay. Now if everybody can take and put their sticks up to about a 12-inch height. ทีนี้12 นิ้วนะคะ Sticks are now up to about a 12-inch height. Okay. Now this is the level that you're going to play the accent. ทีนี้อันนี้คือลักษณะที่จะเล่นโน้ตที่ accent โน้ตที่ต้องการเน้น Okay. We're going to be looking at pattern number 1. Pattern number 1. จะใช้แพทเทิร์นหมายเลข 1 Right there. And the counting sequence is 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. เราจะนับอย่างนี้นะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 Okay? And the accents are on 1. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. เน้นที่จังหวะที่ 1 นะคะทุกๆจังหวะที่ 1 Here we go. Can we have everybody just say that? Can we have everybody? ขอให้ทุกๆคนลองพูดจังหวะนี้พร้อมๆกันได้ไหมคะ Here we go. Ready? Go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Again. 2. Ready? Everybody. And
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. And you just accent every time that you say 1. แล้วก็เน้นทุกครั้งที่พูดหนึ่งนะคะนับจังหวะหนึ่ง Here we go. Ready? 1, 2, pattern number 1. 1, 2, ready, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Good. Good. So that's the counting sequence, and all the accents are on 1. The second pattern, you just take and you shift your accents to 2. ต่อไปอันที่สองนี้เราจะมาเน้นที่จังหวะที่สอง accent อยู่ที่จังหวะที่สอง Okay? And here we go. Ready? 1, 2, ready, go. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Okay? So that's your second pattern. Your third pattern, you accent 3. แล้วก็อันที่สามนี้เราจะเน้นจังหวะที่สาม Sounds like this. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Here we go. 1, 2, ready, 3. Okay. Now, can we try putting them in sequence? ทีนี้เราลองเล่นต่อกัน Putting them in sequence, and you're going to play 4 measures of each one. So you're going to play 4 measures of number 1, right, left, right, left, 4 of number 2, right, left, 4 of number 3. เราจะเล่นแต่ละแพทเทิร์นนี้4ห้องนะคะ Here we go. 1, 2, 1, 2, ready, go. Left. Number 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Okay, flip your pages. So there are the 3 patterns that we have. Now, if you're following along at all in the book, we're at exercise number 8. We're now at exercise number 8. ทีนี้เราจะมาที่แบบฝึกหัดที่ Now, for the keyboards, can we hear what you guys play? 8 ข Can อ we ฟั hear ง what เสียงคีย์บอร์ด keyboards? Here we go. Now, they're playing 3-note chords, much like you would do on piano. เขาจะเล่นเสียงคอร์ดนะคะคอร์ดซึ่งมี3ตัวคล้ายๆกับที่เล่นบนเปียโน Here we go. Just the mallet players. 1, 2, exercise 8. 1, 2. Use more than 2 mallets, so that you're learning how to use more than 2. เขาใช้ไม้ตี3ไม้ด้วยกันนะคะซึ่งคล้ายๆกับลักษณะการกดเปียโนทีละ3นิ้วเลยทำนองนั้นนะคะ Can we have everybody go to exercise number 8? Everybody to number ทีนี้ 8. แบบฝึกหัดที่ Ready? This is called staggered accents. 1, 2, 1, 2, ready, begin. Ready, again.
Let's have a round of applause for these guys. Okay. Now, so with that exercise, you've learned how to play accent patterns. เพราะฉะนั้นเราได้เรียนรู้วิธีการเล่นโน้ตเน้นโน้ตแล้วนะคะเล่น accent note Accent patterns. Okay. Now, the next thing is, I guess really to try and learn how to take some of the things that you've learned, singles, doubles, and triples, and accents and unaccented notes, and now start to apply them to some rudiment patterns. ทีนี้เราจะเรียนเอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาทั้งหมดที่เอามาผสมเอามารวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโน้ตเดี่ยวโน้ตดับเบิลโน้ตทริปเปิลโน้ตแล้วก็ accent ต่างๆ Okay. The first thing that I ever learned how to play as a young drummer was a paradiddle. What? A what? A paradiddle. Who can say? Paradiddle? การตีพาราดิโดนะครับนักคนเล่นเบอร์คัชชั่นจะทราบพาราดิโดก็คือดับเบิลหนึ่งมือแล้วก็อีกมือหนึ่งเป็นซิงเกิลนะครับขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย Okay, so now the drum rudiments are a very big part of the history of drumming in the United States. พื้นฐานของการเล่นกลองนะครับเป็นส่วนสำคัญในประวัติศาสตร์ของการเล่นกลองในอเมริกา And I think what the drum corps used to sound like was really just using the rudiments all the time to kind of play patterns. And I'll play a few things for you. ที่ดำคอเขาเล่นกันนะครับเขาก็ใช้จากพื้นฐานอันนี้นะครับ Right. So they would play. Something that sounds like that. So. ที่อาจารย์ตีนั่นก็คือใช้มาจากพื้นฐานที่ในหน้านี่นะครับที่เห็นเป็นรูดิเมนต์นะครับ This is well, actually, this would probably be a good time to say something that there's an organization called the Percussive Arts Society. มีองค์กรหนึ่งก็คือ Percussive Society นะครับ Percussive Arts Society, and they have a big international clinic every year. Percussive Arts Society นี่นะครับจะมีคลินิกทุกๆปีนะครับ Every year, and what they've done is they've gone ahead and they've organized all the rudiments into a listing of 40. ครับทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการจัดไอ้พื้นฐานอันนี้นะครับมาเป็นหนังสืออย่างนี้นะครับ40 rudiments, correct. 40พื้นฐานนะครับ And when I was young and I was just getting started in drum corps, the first one of these that I learned how to play was a paradiddle. ในตอนอาจารย์เด็กๆนะครับสิ่งแรกที่อาจารย์เริ่มก็คือ paradiddle นะครับ Paradiddle. And a paradiddle is this. You have 2 single beats, 1, 2, and 1 double beat. 2 singles and 1 double. single beat 1นะครับแล้วก็2 single 2 single beat แล้วก็1 double beat นะครับ Okay, so you have. Then you do it off your left hand. ครับ Lead right. Do 2 single beats starting with your right hand and a double beat. เริ่มต้นด้วย 2 single beat เริ่มต้นด้วยมือขวาครับขวาซ้ายขวาขวา
And then now leading from your left. แล้วก็สลับกันคือซ้ายขวาซ้ายซ้าย Okay? So you have ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย or it sounds like paradiddle, paradiddle. เสียงเหมือนกับ paradiddle ครับคืออาจารย์เขาเริ่มไอ้รูดิเมนต์พื้นฐานอันนี้นะครับที่ paradiddle Okay? Let's so this is kind of how you would start. Much. Oops. I'm losing my mic here. คือหลังจากพื้นฐานอันแรกคือซิงเกิลบีทดับเบิลบีททริปเปิลบีทแล้วเนี่ยอาจารย์ก็มาเริ่มพื้นฐานแบบฝึกหัดอันนี้คือ This is kind of what it would sound like if you were to take it slow. The first note is accented. ครับโน้ตแรกคือ accent ครับเน้นไป Go ahead and play. Keep your other notes low. Keep your other notes. Sounds like a choo-choo train. เหมือนกับรถไฟนะครับ So, why don't we have you guys jump in and we'll play that, okay? ก็จะให้นักเรียนเล่น We'll go a little slow at first. Make sure the first note is accented. The other notes are low at 3 inches. Okay? So for you guys here, make sure you always play accent, low, accent, low. Okay? Here we go. Deet, dot, dot, dot. Deet, dot, dot, dot. 1, 2, 1, 2, ready, go. Dot, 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 dot. Good job. So, I think what we could probably do is go down and show you really most of the rest of the rudiments. And I think what I'd like to do, just because we're sort of leading up to lunchtime, play a couple of them for you, and then we'd also like to listen to a tape. เดี๋ยวจะให้นักเรียนเล่นบางสิ่งบางอย่างให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะฟังเทปครับ Okay.
We'll listen to the tape first. So if we can go to this tape. ฟังเทปก่อนดีกว่าครับ Yes, and I'm wondering, I don't know which one. Yeah, at least it is working. So what I want to play for you is kind of an audio history of the development of drum lines in the United States. ครับเป็นเสียงของการพัฒนาการของ percussion ดัมไรในอเมริกานะครับ Right, and I know when I first started playing, we used to have the snare drums and sing drums and like maybe one or two bass drummers and one or two cymbal players. So it was very small and not really melodic. So. จะเริ่มต้นด้วยการมีแค่สแนร์ดรัมแล้วก็มีเทนเนอร์ดรัมใบเดียวแล้วก็เบสดรัมเสียงเดียวคือหนึ่งใบหรือสองใบนะครับเสียงยังไม่เป็นเมโลดิกอย่างนี้ไม่เป็นทำนองอย่างนี้นะครับ And also at that time there were no mallet or keyboard percussion or no timpani. Those were not allowed to be used. ในเริ่มต้นนี้ยังไม่มีคีย์บอร์ดเพอร์คัชชันหรือว่าทิมบานีนะครับมีแค่3อย่าง Okay, so this tape that you're going to hear is from 1962. ครับจาก 1962 and you're going to hear the recording is not very good, but you'll get at least the idea of boom, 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 boom. Very simple, very straight, kind of cadence sounding. ครับก็เสียงที่ฟังนี่เป็น 1962นั้นเสียงระบบอัดเสียงก็ยังไม่ค่อยดีนะครับจะได้ยินเสียงปุ้มปุ้มปุ้มคือเป็นระบบแบบที่บอกเมื่อกี้นะครับสมัยก่อน And if you could turn it up. One that you heard, what you heard was one or two bass drummers, boom, boom, boom. Everybody just playing, doom, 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 doom. ที่เมื่อกี้ได้ยินนะครับคือมีเบสดัมเสียงเดียวนะครับคือมี2ใบ1หรือ2ใบแต่ว่ามีเสียงเดียวตีตุ้มตุ้มตุ้มไปเรื่อยๆ This is the same one again, same one. ครับเหมือนกันอันเดียวกัน You hear the single tenor drums, not quads, no quads, just one drum. เทนเนอร์ดรัมใบเดียว Okay, so that was that one, and very simple, kind of old-fashioned, almost, a lot of the tradition of the drum corps and drum lines is from the military bands. โน้ตเสียงของดัมไรสมัยก่อนเนี่ยมาส่วนใหญ่มาจาก military band คือวงดุริยางค์ทหารนะครับ Which is probably similar to the groups here, I would think. ครับก็เสียงก็เลยเหมือนกับเป็นเข้มแข็งนะครับ Okay, and so from that, and as a result, when you're marching around, you got to have straight beat. So. ครับเสียงก็เลยเหมือนกับเดินพาเหรดไปเรื่อย Right. So, okay. Now here's the next one. You hear the snare drums, you hear the single tenors, you hear the bass drums. Not everybody's playing at the same time.
ครับตอนนี้พัฒนาขึ้นมาแล้วคือทุกคนไม่ได้ตีเหมือนกันหมดแล้วจะแยกแนวกันตีแล้ว Here's the second one. Look. Single tenor drum. You can hear that really pretty clearly. And you know, the patterns that they're playing are a little bit more hip. You know, more feeling to the parts. แพทเทิร์นที่เขาเล่นนะครับก็จะรู้สึกสนุกขึ้นนะครับไม่เหมือนตุ้มเหมือนเมื่อก่อน Now here we go. We're moving along here, and we're still in the 1960s, and now we're getting to about 1966. ต่อไปเป็น1966นะครับ Now, what you want to listen for is in the bass drums, now they're starting to do a little bit of melodic or tonal bass drums. ครับต่อไปเราจะได้ยินเสียงที่มันเป็นทำนองมากขึ้นก็คือเสียงที่เป็นทำนองของเบสดรัมหรือว่าเทนเนอร์นะครับ And when you hear the snares and tenors, you hear even more kind of denser parts, more rapid parts, a little bit more feeling again. ถ้าเกิดได้ยินเสียงสแนร์แพทเทิร์นของสแนร์เนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับเพลงเต้นรำมากขึ้น And the drum parts are almost starting to sound a little bit like a tune. เสียงของดรัมเนี่ยเสียงของกลองเนี่ยจะรู้สึกมันเป็นทำนองนะครับคล้ายๆทำนองเพลง Okay, that is the Chicago Cavaliers, who are still a drum corps in DCI nowadays. เมื่อกี้เสียงจากคาฟาเรียร์จากชิคาโกอิลลินอย Illinois, still currently a drum corps. ยังเป็นรัมคอร์อยู่ใน DCI. So in that last one, you can hear the bass drums are now getting a little bit melodic. You hear a little more expression yet in the drum line sounds, and the bass drums are playing a lot more other than just straight quarter note beats. จะได้ยินเสียงของดัมไรนะครับจะเป็นมีแสดงออกมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงเบสดรัมเป็นทำนองมากขึ้น Okay, now so far in drum corps, they've not yet introduced anything like this. So far, none of this has been played yet. You can tell them. So far, they're tonal tenor drums, all single tenor drums. ตอนนั้นยังไม่มีไอ้พวกควินพวกฟอสอย่างนี้นะครับ Okay, now what's going to happen now? This is still in the late 1960s. It's about 1968. It's a pen. Not yet. Just tell me the next tape that they'll hear is ต่อไปเป็น1968นะครับ2511 Okay, and what they did is the Ludwig Drum Company, the Ludwig Drums. เสียงที่คนที่ทำเทปก็คือบริษัทลูกวิก Ludwig Drum Company. They came out with big drums, bing bong bong, ding ding ding, like big triple drums. จะเริ่มต้นด้วยการมีทริปเปิลดัมนะครับ
กลอง3 ใบ almost the size of bass drums, taking a bass drum, turning it sideways, and taking the bottom head off. เหมือนกับเบสดรัมแต่ว่าเอามาคว่ำลงแต่ว่าไม่เอาหนังข้างเดียวนะครับเอาหนังข้างใต้ออกนะฮะ Okay, and this is a little bit of what it sounded like. It's even getting to sound more melodic, more melodic. เสียงมันจะเป็นทำนองมากขึ้น So you can hear this music is starting to sound less with the beat. ครับเพลงจะอยู่บนจังหวะที่ลงจังหวะนะครับ Right. It sounds more melodic and less with the beat. And they are triple drums that you heard. ได้ยินเสียงเป็นทริปเปิลดัมนะครับกลอง3 ใบ Okay? Let me see where we go to next. The next thing that was introduced in drum corps were timpani. Timpani or kettle drums. ครับต่อไปเนี่ยจะได้ยินการเริ่มต้นในการเล่นดัมคอร์โดยเริ่มต้นด้วยทิมพานีนะครับ Okay? This is the year 1969. ครับ1969นะครับ Okay? And the corps that introduced them was the Boston Crusaders. เสียงที่ได้ยินนี่คือ Boston Crusader นะครับ Okay? And so you can hear bing, bong, bing, bing, bong, bing, bong, bong, bing, bing, bong, ding, ding, dong, ding. Dave Brubeck, take 5.